Sen poď! Že to aj môže byť na svete. Jebe ja tvojho kurvu materinu vyjebanú. Máš tam závozníka? Já ho neviděl, byl za setnou. Hovado ožraté vyjebané! Špina. Toto keď bude robiť tá kurva? Už mám piči nervy zas. Ty hajzel čierny, skurvený, špinavý. Rozjebem celý dom. Áno, tak dobre. A teraz si piču rozjebem ja. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. Já vím, Karle, nemáš to s ním lehký, ale... Že to aj môže byť na svete. Už má dneska piči celý deň. Já tě chápu, ale komu ho svěřím, prosím tě, komu? Duda je moc mladý. Jako řekni ano, můžu ho svěřit tvému mužovi? Ten by ho zabil, pane Pávek. On je strašně prchlivej. Ty krava vyjebaná. Ty proč si tomu Pražákovi naboural plot? Sa zabijem hneď. Ten chlapec potřebuje otcovský přístup. A to ty máš, Karle. To ty máš. Umíš to s nima? Ona tebe dá. Tak to len debil môže spraviť toto. Ten hajzel najebaný, čierny. Pane Pávek, nikdo nemá tak čistý auto jako vy. To nemůžete Otíkovi upřít. A robia si piču so mňa. Boha! Aby ti s tou kurvou nedal volať do poriadok. Ty sviňa! Zredopadlujte, sviňa. Ty seš fajn kluk. Tebe mám rád, no. To ja mám rád nervy dostať, volá koho tu zajebem. Ale ho zabijem, predtý dvere ho zabijem. Odkiaľ? Na pive som bol, potom som prišiel. Teda po tôčky, tam som si dal dve piva. Slovenky neboli dobré? Pozri, čo mi dala na večer. Lebo aj Pažravcovi musela jebnúť. A povedala, že to mne dá. Mne to dá. Vykurvený, živo najebaný. No ja ťa mám na piči, ty krava. Ešte som aj doma, neboj. A už je tu. Hajzel vyjebaný, čierny. Kde ideš? K rybníku. Nie je jedno. Karle, on je mentálne zavostalej, ale blázen to není. Čo sme videli? Ako máme kurvu doma, byte. Sen poď! Ty zo mňa si robíš piču? Hey, Louis! Kontky kokot. Zo mňa si robíš piču? Is that you? Áno! Oh, I'm Scatman John. Would you like to sing a song, man? To je čo toto? 1, 2, 3, 4. Ja najebaný som. Ty tam nejeb, lebo pôjdem ťa zabijem.